Txoj no yog muab tuaj ntawm ib tug ntxhais, es nws hais li no tuaj hais tias, kuv yog ib tug me nyuam uas tuaj mus yug loj hlob nyob rau teb chaws no. Tsis tas li ntawd yus kuj yog ib tug ntxhais thiab, yog li no muaj kag li kev cai ces yus tsis paub kiag los yog. Tab sis muaj ib qho kuv nco ntsoov ib txhis thaum yus nco meej los, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyiam ua rau peb ces yog tias, thaum koj muaj mob muaj nkeeg noj tsis qab nyob tsis zoo, ob tug laus nyiam muab ib co hlua coj los khi rau peb coj, thiab los mus hais ib co lus plhws plhws yus taub hau rau. Thaum yus me yus kuj nyiam nyiam yom, ua rau yus nco ntsoov tej, yus ib nyuag mob taub hau mas yus tias kom kuv niam muab ib txoj hlua los khi rau kuv, yus yeej ntshaw ntshaw li ntawd los na. Ces ua ua yus twb tiav kiag hluas nkauj, thaum no mam noog mam paub. Kuv niam qhia tias cov hlua ntawd na, yog ib qho los mus pov puag yus, tiv thaiv tsis pub kom yus raug kev nyuaj siab lossis yog raug teeb meem, thaiv tej nyuag dab txeeg dab qus kom txhob los thab txhob los txob yus. Hais li no ces yus kuj zoo siab hlo tias, o, yus ntseeg tsis yuam kev, rau qhov yus mloog tau thaum yus yuav muaj mob lossis yus noj tsis qab nyob tsis zoo, nws ua li ntawd tag yus kuj ho cia li zoo hlo thiab. Es tsis paub tias xyov puas yog txoj kev ntseeg xwb los yog yus mloog tau yeej zoo li. Mas cov hlua ntawm no muaj qee zaus kuv niam kuj txiav kiag tej dag nyuag me nyuam ntaub dawb me me coj los mus rau yus coj, khi ntawm yus txhais tes. Qee zaus kuj yog daim ntaub liab. Qee zaus no ces nws muab ib co xov uas yog ob peb kob coj los mus xuab ua ke tau ib txoj, mas coj los mus rau yus coj. Yog li ntawd thaum kuv twb kawm kiag tag high school yuav tuaj mus kawm ntawv qib siab, zaum no kuv tuaj mas yuav tuaj txawv nroog lawm. Ua ntej kuv yuav tuaj tiag tiag tshuav li ob peb hnub, nkawd kuj ua tau ib thaj neeb kho kuv thiab khi ib txoj hlua rau kuv txhais tes. Kuv niam muab tau ib lub nyuag hnab luaj li 2 nti ntau 3 nti, yog lub hnab ntaub liab muaj peb ces kaum, khi rau ib txoj nyuag hlua. Ces kuv niam txawm muab rau kuv tias kom khaws qhov no nrog nraim kuv lub cev os, es thiaj li pov puag tau rau kuv. Ces kuv niam nkawd khi txoj hlua rau kuv lub tsheb ntawm lub kauj tsheb sab hauv thiab na. Ces ua rooj neeb no kho kuv tag, kuv cov nus mam li thauj kuv tuaj tom tsev kawm ntawv. Lawv xa kuv tuaj rau tod thauj kuv tej khoom. Nyob rau tom no mas yog koj mus pw kiag rau hauv cov uas lawv hu tias dorm no kim kim, ces kuv kuj tuaj mus xauj tau lub tsev apartment muaj ob chav pw. Sab hauv muaj ib tug ntxhais Meskas tsuas tsoos tuaj nrog kuv nyob wb ob leeg sib pab them nqi tsev. Ces nws twb ho tuaj ua ntej kuv, hnub kuv tuaj txog nws twb teeb nws cov khoom tiav lawm. Kuv tus nus lawv coj kuv tuaj pab thiab thiab cov khoom tag rau hauv lawv mam li rov qab los, ces kuv yeej cab kuv lub tsheb tuaj thiab na. Tus ntxhais Meskas no thiab kuv wb mas twb sib ntsib thawj zaug thaum wb tuaj xauj lub tsev ua ke, ces zaum no twb yog zaum ob wb sib paub sib pom. Mam li muab tej khoom los mus tso tso li qhov yus nyiam tag ces los mus nyob, ob peb hnub ntxiv kuj txog caij mus kawm ntawv lawm. Kawm kawm ntawv twb tau ib lub hlis ntau me ntsis pob, tsis muaj dab tsi thiab os. Tab sis ua cas dhau kiag lub sij hawm no los mus, ces xyov yog yus ua kawm kawm ntawv es sib sab lawm zoo li no thiab, los yeej muaj tej yam uas yus lub siab xav tau qhia rau yus. Qee hmo nyob ua homework lig lig li twb yog 11 moos tawm, pheej hnov zoo li muaj neeg nyob rau hauv wb lub tsev ncig tos ncig tos. Kuv xav tias ntshe yog nws, kuv tawm plaws los mus saib, ua cas ntsiag zog lawm, sab nraum no tsaus ntuj nti. Nws xav tias yog kuv, nws tawm plaws los mus xauj, ua cas tsis muaj neeg. Wb ho tsis tawm thooj txhij no na, nyias tawm nyias lub sij hawm, zoo li nyias hnov txawv nyias. Ces thaum ntej kuj tsis tau xav ntau thiab lauj, txawm muab tso tseg pheej tsis tshua khoom. Ces nyob nyob twb tag kiag first semester na, thaum no mas hnov ua heev zus heev zus. Ces kuv tus phooj ywg lossis tus roommate ntawd thiaj nug kuv tias, ua cas tsheej tag hmo na, kuj tsis yog txhua txhua hmo thiab tab sis mas qee zaus na, kuv pheej hnov zoo li yog koj sawv los mus xauj kuv. Kuv mloog tau mas koj maj mam los, los txog ntawm kuv lub qhov rooj koj nres lawm, es koj pheej los ua dab tsi li ntawd na? Thaum nws hais li no kuv poob siab nthav lawm. Kuv tias, ua, koj niam hnov li ko thiab? Es kuv twb xav tias yog koj tab sis kuv tsis xav kom koj tu siab koj xav yuam kev, thiaj tsis tau tham rau koj xwb. Muaj qee zaus kuv ua homework lig lig ces kuv yeej hnov li ntawd lauj. Tab sis kuv tawm los mus xauj chav nyob tsaus ntuj nti tsis pom koj, ces kuv tsis los tom koj chav os. Thaum kuv hais li no rau nws thiab ces ua ob leeg ua ntsej muag tuag tag lawm, mas tias dag tiag na. Tiag hos, sib tham zoj me ntsis wb paub tias tsis yog wb lawm, tej zaum muaj dab tsi nyob rau hauv chav tsev no. Ces kuv thiaj li mam ntshai mam nco qab txog kiag no lub hnab liab kuv niam muab rau kuv. Txoj hlua mas kuv yeej coj raws ntawm kuv txhais tes, tab sis lub hnab ntaub liab ntawd ces xyov kuv muab tso qhov twg kuv nrhiav tsis tau, tsis nco qab li lawm lauj, khoom ntau ntau, tuaj txog muab ib qho tso rau ib sab lawm. Kuv thiaj los mus nrhiav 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 tsis tau li. Txog kiag rau lub weekend tom qab uas tsis kawm ntawv thiaj los muab kuv cov khoom tshawb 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 ces ub nyob rau hauv lub hnab puag hauv qab thawv lawm lauj. Kuv muab lub hnab ntawm no coj los mus dai kiag ntawm kuv lub qhov rooj, tab sis yog dai rau sab hauv na. Lub qhov rooj sab nraud ces kuv tsis dai rau qhov kuv xav tias tsam ib pliag lawv kuj xav yuam kev rau yus lossis lawv ho tsis ntseeg, ces ho muaj kev sib cov nyom tsis sib nkag siab. Ces thaum koj qhib kiag lub qhov rooj los rau sab hauv no, koj kaw nkaus lawm lub hnab liab liab dai rawv rau ntawd. Ces txij kiag thaum kuv muab lub hnab liab no coj los dai rau no, kuv mloog tau zoo li kuv tsis hnov qhov uas pheej ua nchais taw los mus nres ntawm lub qhov rooj txaj. Tab sis tus roommate lossis yog tus ntxhais Meskas nrog kuv nyob ntawd, nws yeej pheej tab complain lossis hais tas zog tias, ab, ua cas nws pheej mloog li ntawd tas mus li, muaj qee zaus ces ua rau nws ib ce xaub xaub tsis tau luag. Es ua li kuv puas hnov ntxiv lawm? Kuv txawm rau nws tias, ub, kuv tsis hnov lawm. Txij kiag li ntawd los mus ces ua cas tus me nyuam ntxhais Meskas no txawm cia li coj txawv txawv na. Muaj qee zaus yog yav nruab hnub tsis yuav luag tsaus ntuj li 5 moos tawm 6 moos wb los tsev noj hmo tag na, nws cia li txhav kiag sawv ntsej ntsaus lossis yog zaum zaum tus yees tsis nti tsis hais lus li, mas nws ntsia yus lub qhov muag nruj nreem, zoo li nws pom yus txawv txawv los xyov yog ua cas, koj hu nws lub npe koj hais nws, nws yeej tsis teb yus li os, ua rau qhov muag hlawm hlo xwb. Lawv yog cov Meskas uas lub qhov muag loj loj zoo zoo nkauj na yom, ces cov me plaub muag dub nciab chom cees thiab. Ub, tsis tau luag li, sawv tsees los mus tuav nkaus nws co nto. Koj pheej ntsia kuv dab tsi na? Koj ua li no li ob peb second ces nws mam li feeb kiag los mus, zoo li nws tsis nco qab hais tias nws ua dab tsi lawm no na. Ces kuv txawm pib txhawj pib ntshai ntag lauj. Muaj ib zaug ces nws txawm muaj ntsis ua zoo li peb tias yog tuav mus theeb no mas, twb ib tag hmo dua wb pw ntsiag zog lawm. Txawm los khob kuv lub qhov rooj sib zog khob kuv lub qhov rooj txaj na, ces kuv thiaj li tias npab, ua cas nws txawm los ua dab tsi li no? Rau qhov twb tau ib nyuag ncua, kuv tsis hnov ua nchais taw los lawm os, zaum no ho cia li los khob kiag li yog tus neeg. Kuv kuj tau ntshai thiab tab sis ua siab loj tias tsam yog muaj emergency rau nws. Kuv thiaj li hu hu tias puas yog koj, koj xav tau dab tsi? Tsis teb li lawm. Kuv ua tiag ua tiag ua siab tawv qhawv los qhib kiag lub qhov rooj tau. Nws tsis sawv ncaj ncaj ntawm lub qhov rooj os, nws sawv ntawm ib sab phab ntsa uas yog ze lub pob qhov rooj lawm. Sab nraud tsaus ntuj nti xwb nws tsis tawv teeb li. Thaum kuv qhib tau lub qhov rooj mas kuv lub teeb hauv no mam li ntsa, mam li pom nws, ces pom tsis tshua meej lawm, rau qhov ua li hais ntawd nws ib nyuag nrug zog ntawm lub qhov rooj sab tod. Kuv thiaj li hais nws tias yog muaj teeb meem dab tsi, koj xav tau kev pab los? Ua lub niag qhov muag hlawm hlo ntsia kuv xwb. Ces kuv thiaj li mam paub kiag tias ub, tsis meej pem los tsis yog nws lauj. Ntshai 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 los xav hais tias lub tsev no, chav tsev no tsuas muaj kuv thiab nws xwb, kuv tsis pab tsam ib pliag ho ua li cas rau nws, ces lawv ho yuav xav tias yog kuv ua phem rau. Thiaj li muab nws ob ntiag, muab nws co nto rov qab hu nws. Nws mam li feeb meej kiag, nws hais tias, yog cas kuv ho los txog ntawm no? Kuv tias kuv tsis paub, koj sib zog khob kuv lub qhov rooj, xav tias yuav tsam muaj teeb meem rau koj no. Tab sis koj rov qab los mus rau koj qhov episode uas koj cia li blank lawm na. Tus ntxhais hais lus Meskas no tuaj ces kuv muab hais li ntawd os. Tab sis lus Hmoob mas tej zaum yuav poob rau qhov hais tias koj cia li tsis nco qab es cia li sawv ntseg ntsos tsis paub dab tsi lawm no na yom. Thaum kuv hais li ntawd rau nws, nws thiaj li mam poob siab nthav, nws tias ua, ua cas pas tau kuv pw kuv npau suav txawv txawv na, es kuv sim los kuv cia nyob no xwb. Ces hmo ntawd nws tsis kam mus pw tom nws chav txaj lauj, nws thov los nrog kuv pw hauv kuv chav. Kuv thiaj li tias ua li los ua li, los mus pw hauv kuv chav txaj ces wb ntshai ntshai tsis tau luag li os yom. Tsheej tag hmo thiab tsis zoo hu rau yus tej phooj tej ywg, tsis zoo hu rau kuv niam lawv li lawm. Muab kuv lub teeb hauv chav txaj tawm ib hmos cia, wb yeej tsis tsaug zog, tham tham tham. nws thiaj li pom kuv lub hnab uas liab liab peb cim kaum kuj muab dai ntawm kuv lub qhov rooj. Nws mam li piav nws tus npau suav rau kuv los nws hais tias, Ub, koj lub hnab ntawd yog dab tsi? Kuv qhia me ntsis rau tias yog peb culture, txoj kev ntseeg, nws yog qhov kev uas los mus tiv thaiv kuv tus kheej ntawm tej dab txeeg dab qus kev phem kev tsis zoo. Nws thiaj li mam hais tias, Ua, yog lawm lauj. Ces nws qhia kuv li no na, nws hais tias nws npau suav na yom, ua cas muaj ib tug dab tsi pheej los mus caum wb tas zog, tab sis kuv mas kuv ci ci li. Nws xam tag zog yuav caum kuv qab los nws tsis pom kuv li lawm, tsuas yog pheej pom ci lub lim lub lim xwb. Ho tus niag uas caum wb ntawd ces los yuav muab tau nws, yuav muab tau nws tiag tiag, tua nkaus tw tsho plam plhuav, tua nkaus tw tsho plam plhuav. Es nws thiaj li nkag kiag tom kuv chav txaj, ces cia li ci nplas nws tsis pom kev lawm xwb. Es tau nws nco rov qab los txog, ces twb yog sawv ntseg ntsaws ntawd kuv pheej co nws. Nws mam li hais piav qhov uas nws npau suav ua niag tes toob li ntawd los rau, ces kuv thiaj xav xav kuv tias, Ab, tej zaum ntshe qhov ntawd yeej pab kuv tiag, kuv tsis paub kuv niam muab dab tsi tso rau hauv os. Mas raws li nws hais ntawd, txij thaum kuv nrhiav kiag tau lub hnab coj los dai ntawm qhov rooj, kuv cia li tsis hnov qhov niag uas pheej ua nchais taw los mus nres nrheev nres nrheev ntawd lawm. Ces yog lauj. Kuv thiaj li mam hais rau nws tias, Tsis paub xyov koj ntseeg los tsis ntseeg, tab sis no qhov no mas kuv niam yeej muab kuv nqa puag tom tsev tuaj, es kuv nqa tuaj tsis paub xyov kuv muab tso twg lawm na. Thaum wb hnov hnov ua nchais taw ntawd, kuv nrhiav tau coj los mus dai rau, ces kuv thiaj hais koj tias kuv tsis pom tsis hnov lawm no. Nws tias, Ub, yog ntawd koj puas hais koj niam muaj ib lub kuv thiab yom? Kuv tias, Tej zaum ntshe tsis yooj yim li ko, yog yus txoj kev ntseeg na. Thiaj mam nug nws tias, Nej caj ces lossis nej haiv neeg na, nej ntseeg dab tsi mas? Ces nws tias, Ub, lawv mas lawv tsis ntseeg li. Niam thiab txiv ces kuj yog muab hais los mus tsev neeg muaj kev nyuaj siab ntau yam. Nws yog ib tug me nyuam uas lawv los mus yuav nws tu xwb. Nws tus kheej mas nws kuj ntseeg ntuj. Kuv tias, Ntseeg ntuj koj puas yog ntseeg Yexus? Nws tias, Yog. Kuv tias, Ua li koj puas muaj ib phau Bible lossis koj puas muaj ib tug cross? Nws tias nws muaj tab sis nyob tim tsev nws tsis nqa tuaj, nws muab tso tag rau tom tsev lawm. Thiaj mam los mus tham tham tias, Yog li no ces lwm zaus koj rov qab tau mus tsev na, es koj mus nqa cov ntawd tuaj saib puas pab koj na. Ces xyov nws mus hais nws li cas rau nws niam qhuav thiab txiv qhuav, ob tug yuav nws mus tu na. Nkawd thiaj li tuaj saib nws lub weekend tom ntej. Ces tuaj nkawd kuj tuaj mus thov thov ntuj rau wb lub tsev lossis wb chav tsev ntawd tag thiab, kuj yog ib yam yus tsis tau paub dua. Tuaj mus ua rau lub tsev hais hais cem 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 rau ub rau no tag lauj. Ces nkawd tuaj nyob tau li hnub Saturday ntawd ib hnub tsaus ntuj, nkawd rov qab mus tsev lawm. Wb nyob thiab lam mam li mloog, kuj ho cia li ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm thiab lauj. Xav tias tsam yog wb xav ntau xwb tab sis nyob los mus ces yeej tsis muaj, cia li tsis muaj lawm. Mas paub tsis tau tias puas yog wb nyuam qhuav tuaj tshiab tshiab es muaj tej tug ntsuj plig, tej tug neeg uas tuag tsis zoo nyob rau hauv, ho lam los mus xauj wb xwb, es yus muaj yus txoj kev pab, yus muaj yus txoj kev tiv thaiv nws los tsis tau rau ntawm yus. Mas qhov no kuj yog ib qho uas txawv kawg, ces wb nyob lub tsev ntawd, thaum wb kawm tag wb thawj xyoo xwb wb tawm, nyias kuj ho los mus nyob nyias lawm. Tab sis wb yeej kawm ntawv ua ke ua phooj ywg los mus txog ntua rau thaum wb kawm tiav, es nyias rov qab los nyias vaj nyias tsev los nrhiav hauj lwm ua, ces thiaj li tseg ncua tsis tau sib ntsib. Tab sis niaj hnub tam sim no nyob nyob yeej tseem sau email los mus sib noog moo thiab. Es kuj yog ib yam uas txawv txawv wb tau ntsib ua ke, ces ua rau wb los mus sib ncawg sib swm hais tias qhov no yog qhov wb tau dhau ua ke los mus lawm. Es kuv kuj paub tsis meej paub tsis tag tias yog dab tsi tiag, tab sis kuv muaj txoj kev ntseeg hais tias kuv niam lub hnab uas nws muab rau kuv ntawd thiab txoj hlua kuv coj ntawm tes yog qhov pab tau rau kuv tsis raug teeb meem, tsis raug tej dab txeeg dab qus ntawd los mus kov los chwv yus. Es ntawm no nws kuj yog nyob raws yus txoj kev ntseeg txoj kev xav thiab xwb, kuj tsis paub tias puas yog rau txhua leej txhua tus, tab sis ntawm kuv tus kheej kuj tshwm sim li no ua rau yus paub tau yus hnov tau. Ib tsoom mloog sawv daws, yog li tus ntxhais ntawm no nws zaj ces luv luv thiab xwb, es muab tham me ntsis me ntsis los mus tso tseg li no. Ua tsaug ntau uas koj tseem tau mus txhawb nqa kuv thiab muab koj qhov xwm txheej tuaj kuv tham. Es zoo siab tias koj noj qab nyob zoo tsis muaj dab tsi. Lwm niaj lwm zaus yog ho muaj dua no los ho rov muab tuaj, kuv mam li tham li qhov kuv tham tau rau peb koom kev lom zem. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog nej ua siab ntev thiab nej tseem nco ntsoov rov tuaj mus txhawb nqa kuv dua. Peb mam sib ntsib rau zaj tshiab tom ntej es nyob zoo rau nej sawv daws.